Tikulandireni kulikonse kumene mukutionera madzulo ano. Ndine Brian Banda ndi programu inanso sabata ino ya Times Exclusive. Amatipatsira mapulogalamuwa ndi a Rainbow Paints. Wow. I think KP. App today and begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Mlendo wanga mpulogalamu sabata ino ndi olemekezeka Bambo Felix Njawala, amene ndi mneneri wa chipani cha UTM. The Honorable Njawala, tikuyamikeni pokhala nafe madzulo ano. Choyamba ndi nene kuti tikukumana koyamba pano pa television chisiyireni malemu Saulos Klaus Chilima, amene anali president wanu ku chipani, but I know you were also very close. Pepani kwambiri. Ah, zikomo kwambiri, Brian. Ndi nkhani yovuta kwambiri, koma poti imafika nthawi yokuti mmayenera kuvomereza kuti chachitikadi, ndi pano tikudutsano period imeneyo yovomereza kuti chinthu chidi kukhala ngati chinachitikadi. I know kuti a day asadatisiye or two mudakumana pa Chileka akuchokera ku South Korea. Just and if you're not comfortable to talk about it, feel free not to comment, but I wanted to know kuti how are you healing? Brian, chimene chinachitika mmene amachoka ku Korea, anandi ali ku South Africa, so he called me, ta mkulu, tikumane, pali zinthu zina zokuti ndikupatsireni. That was on a Saturday? That was on a Sunday. Or Sunday. Sunday morning. Kumaliro mwapita? He was asking me about maliro aku Ralph. Okay, Kasambara. Yes. Yeah, the late Ralph The late Kasambara. Ralph Kasambara. So ndinanena kuti apa panopo ndikukonzeka kuti ndidzipita kumaliro. Ndiye akuti, "Ah, okay, ndiye kuti mukachoka kumaliroko, akanyamuka, mundipeza ku airport, or ndikupezani ndege ikafika." So titachoka maliro kwa Akasambala, akunyamuka kumapita ku airport, no, in fact ndinanyamuka msanga chifukwa choti maliro amatenga nthawi. Ndiye ndinanyamuka kuti ndikangokumana nawo ndege ikachita land, ndiye ndizikadikirirano maliro, chifukwa choti malilonso amapita kuchileka komwe kuja. Yeah, so nafika kumene kuja, ndinadikira ndege inafika ya South Africa, ya Malawi Airways. Basi, anabwera, tinakumana, tinakambirana zimene amafuna tikambiranezo, zinthu zina zimene amafuna andipatsirezo. Then ndi pameneno amakamba za kumaliro. Amakupatsirani cha? No, panali zinthu zina zimene ankandipatsira. Yeah, so anayamba kukamba nkhani ino yakumaliro, kuti ano maliro akanafika msanga panopo, ndiye kuti ndikanangoona nkhope, kuti ifa ndatopa kwambiri ulendo. Yeah, so ndikanaona nkhope, at least ndiaone, ndatonthoze Mai Kasambala, zikanakhala bwino kwambiri. Let's hope abwera ndege isananyamuke. Ndiye kenako nthawi yokwera ndege inakwana kuti akakwera ndege. Ananyamuka, atafika pa khomo la ndege ija anayima, because maliro ajaso anali akufika. So anayima muja monena kuti because amafuna apite akaone nkhope, komanso anaona kuti ndege inso Ikunyamuka. Ikuyenera kunyamuka. Ndi ana basi, kenako anakhala ngati kutembenukanso ndikukwera, and that was the last time imene iwo ndine tinaonana. Atafika ulilongwe, panali zina zimene timakambirana, ma updates imene zinthu zina zilili, tinayankhulana ndithu. Mamawa asananyamuke tinayamba kuyankhulana ma 25, nkhani zina. Tinalekezana chamma, ine message yanga yomaliza imene ndinayankhulana nawo inali ya 10 quarter past 8 mamawa, kuti no, basi, pamenepo akupita ku airport. That was it. 12 o'clock ndinali ku office. I got a call from Zondi ku Lilongwe, akuti, "Can you check kumene koko kuchileka, because ndege kunoko ya bwana sinafike, akuti yabwerera, koma kulilongweso sinafike." So I was like, "Ah, what is happening?" Nthawi yomweyo nayimba ku Likoma, kuchita check airport ya ku Likoma. Then I called kuchileka, ndimene amanena kuti, "Ah, kunoko sinafike." Then I called azinzathu kuti nawonso adziwe zimene zikuchitika, kuti nawonso mwina akhoza kupanga check. Brian, inafika kuti kungokhala kuti osadziwa kuti kodi choyenera kupanga ndi chani, chachitika ndi chani. Tinangotengana nawe paja ulendo kayang'ana kuchileka kuti tikaone mwina kapena mwina kuchileka yafika, kupeza ndegeso kuchileka kuja kulibe. Akutawa kuja anatipangira check kuona kuti ayi, ife sitikuyipeza. So inali nkhani yovuta kuti tidziwe chimene chikuchitika basi. Then that's when we left for Lilongwe kuti mwina tikambe kuyang'ana kuti kodi ino yalowera kuti kapena yatera kuti, because aliyense amaganiza kuti kapena mwina yatera kwina kwake. Yeah, so ndimene zinakhalira. Tinafika kulilongwe kukhala, tinayamba kuyang'ana, kuthandizidwa ndi azinzathu ena amene amadziwa za ndegezi kuti mwina ayambe kuchita trace, ena amene amadziwa za moto kuti ayambe kutifufuzira kuti kapena kwina kwake aona moto pena pake. Napezeka kuti nthawi imeneyo moto umene umaoneka tikachitako check umakhala kuti mwina panayaka tchire, palibe pamene tinapeza kuti kunali moto umene kunachitika ngozi. So timakhalabe tikufufuza usiku wonse mpaka na the following day, ndi mujano zinkayamba kumveka tsopano, because mayankhula nthawi imene ndi anyamata achipani ku Northern Region amene analowa ntchire kumakayamba kusaka basi. Kenako ndimene tinamva muchoti pachitika ngozi and onse anali mndege atisiya. Very difficult kuti somebody amene mwayankhulana mamawa onse and kuuzana zina ndi zina. Pali video imene mandi sindimafuna kuiona iya. Nthawi imene timatuluka mu lounge muja kuti akukakwera ndege, a certain Pachileka guy- pamene. Pachileka. A certain guy amatenga video. That's the last video imene ineyo ndili nayo yokuti ndinali ndikuyenda ndi a vice president. Amatenga ine ndisakudziwa, ndi ananditumizira video imeneyo atamva za ngozi kuti, "Ah, nakutengatu video iyi dzulo lija." Ine kuiona video ija, I'm like, ah, kuona kuti munthu zoonadi tinali naye koma basi wapita. So izakhala zovuta kwambiri kuti, one, kuti timvetsetse chinachitika ndi chani, two, kuti no, kuchivomereza kuti zoonadi zinachitika. It's been very hard, very hard, Brian. You were very close to the late Vice President Saulos Chilima. What kind of a man was he? Mungachite describe bwanji? Anali munthu wodabwitsa kwambiri, wodabwitsa, Brian, chifukwa chonena kuti, one, samasunga udani. Yeah, samasunga udani ndi munthu aliyense. And anthu ena mwina pomaona eti amatha kumaona ngati munthu uyuyu ndi ineyo ndiye kuti mwina sindinamulakwire, koma munthu yonena kuti mwachitodziwa kuti uyuyu anamulakwira munthuyu, koma kumakhala naye mwansangala. Samasunga, ati iyeyo amatiuza ifeyo abwanacho kunena kuti, "Ndilibe nthawi yokuti ndizikhala ndi maudani ndi mumtima mwangamo, chifukwa life is too short." Amakonda kugwiritsa ntchito mawu amenewo. Pala azinzawo ena amene ife timachita kudziwa kuti munthu uyuyu anapanga chipongwe chakuti chakuti, koma upeza kucheza naye bwinobwino kunyumba kwawo, kubwera kukhala kumamwa naye bwinobwino ma drink, kucheza, kukamba nkhani, osakhalanso kuti ali ndi china chakenso ku mtima ayi. So anali munthu wa mtundu otero. Chachiwiri, ndi munthu amene ngakhale ineyo ndimadabwa, anali munthu wachikhulupiriro china chake chodabwisa. Ikakhala nkhani ya ku church, palibe chimene chimachita substitute nkhani yopita ku chalichi, kaya kuli ntchito ya mtundu wanji, koma nthawi ya kupita ku misa amapita 6 o'clock every morning. Amapezeka kuti akuwuzani kuti tiyankhulana mma 8. Anali ndi routine ndithu yonena kuti apita kaye ku church, akabwera apita ku gym. So munthu wake amanali munthu wodabwisa, kapempheredwe kake kanali kodabwisa. Chinthu china, anali munthu wa olimba mtima. Ngati panopo tinganene kuti m'Malawi munomo anthu ambiri ngati ali olimba mtima, anatengera chitsanzo kuchokera kwa the late Dr Chilima. Samachita mantha pamene pakufunika kuti paende chilungamo, amafuna kuti paende chilungamo. So ndikhoza kunena kuti ndi munthu amene kwa ineyo ndimaona kuti anali munthu wodabwitsa, komanso anandi inenso ndinaphunziramo zambiri, kunena kuti munthu ukamakhala usama, chifukwa mawu amene amakonda kuwagwiritsa ntchito, anthu ambiri amadziwa zoti amakonda miyambi, koma nthawi zambiri akamayankhula zinthu zimakhala zokuti umati lero kumaona china chake kumati, "Ah, tsono anadziwa bwanji kuti ichi chidzakhala chonchi? Anadziwa bwanji kuti ichi chidzakhala?" Mwanjira ina tikhoza kuti he was an extraordinary person, extraordinary. Sanali munthu wamba. Mwanjira ina ndingotero, ndi munthu woti anali wodabwitsa zochitika zake. Tinakuyitanani kuti timve kuti kodi convention ikuyenda bwanji, chifukwa tikudziwa kuti convention ikubwera, so we needed kuti timve kuti kodi ku UTM chikuchitika nchiyani. But we couldn't have started that conversation. We thought we should give you some time to reflect on your president, your friend. Kuchipaniko zili bwanji tsopano? Zikomo kwambiri. Atamwalira mtsogoleri wathu, aliyense anali odzidzimuka, aliyense anali odabwa, aliyensenso anali wamantha. Ndiye chilichonse chimene chachitika kuyambira pa 10 June kufika lero, ndimafuna kuti Amalawi asamadabwe nazo. Ee, Dr Chilima anachoka nthawi imene palibe anali ndi plan yonena kuti akadzachoka awa tidzapanga zakuti zakuti. Plan imeneyoyo anthu tinali tilibe mapulani mwathu, because sitinayembekezere kuti chinthu chimenecho chikhoza kuchitika. So mukhoza kupeza kunena kuti pakhala pakuchitika zinthu zambiri kuchipani, zambiri, koma zonse zija zimachitika kapena zimachitika kapena zakhala zikuchitika kuti chinthu ichi chikhale cholimba. Munthu anachoka uja, tinganoti pangapezeke munthu mmodzi amene akhoza kupanga Dr Chilima lero m'Malawi munomo, mwina amene ine ndisakuwadziwa, koma kwa anthu amene ndikuwadziwa, it will take a couple of people to have one Chilima. So that's exactly zimene takhala tikupanga kuchipani kuja, kuti izi bwanaja amazipanga chotere, kodi amene amazikwanitsa ndani? Izi amazikwanitsa ndi uyu, izi amakwanitsa ndani? Uyu. Ndi kugawana kochita zinthu koteroko ndi kumene kwakhalanso kumapezeka unena kuti pena umakhala ngati tikukhulana, pena umakhala ngati zinthu zasokonekera, komano nchifukwa cha kachokedwe ka mtsogoleri wathu kanali kodzidzimutsa kwambiri. Panopo ndi pamene chinthu chayamba nokuoneka kuti chikuyenda no bwinobwino, chifukwa chokuti zonse zakhala ngati zayamba kugwirana. Koma tinali mu nthawi yovuta kwambiri, nthawi yovuta kwambiri yonena kuti tikanakhala kuti Mulungu sanatitsogolere, chinthu ichi mwina chikanaphwasuka, koma Sichinaphwasuke. Ayi. Sichinaphwasuke. Sichinaphwasuke. Ndipo ndi UTM ndi chipanicho panopo ndinganene kuti mwina mwa zipani zina zimene zili m'Malawi muno zolimba, UTM so yasanduka chipani chimodzi cholimba, chifukwa chadutsa mu nthawi imene chaphikika, kuphikika, kuphikika kumene kwachitika pamene papako kwachipanga chinthu chikukhala chinthu cholimba kwambiri. Ena amanena kuti there is no UTM ngati aChilima kulibe. Nchifukwa ndikufunsa kuti chipanicho chilipobe? Zikomo. Chifukwa ena ankanena kuti the party centered around the late SKC. And that is true. The party centered around SKC. That is why ndanena kuti kuchoka kwawo, chinthu ichi chinakhala kuti no, chagwedera kwambiri, muli mantha, anthu sakudziwa kuti tipanga chani. Nchifukwa ndanena kuti sakanapezekapo mmodzi ofanana ndi Dr Chilima. Pamafunika gulu la wanthu, aliyense atenge kamodzi kamene achilima kapena ziwiri zomwe Dr Chilima anali. Ndi zimene zozono zimene ndanena zija kuti zakhala zikuchitika lerolo. Tsopano mupeza onena kuti chipani ino chayamba kukhalano chipani pachokha. Ndi zimene zachitika panopo, kuti no, anthu sakuyang'ananso munthu mmodzi. Ineyo ngati Njawa, Poyamba munkayang'ana munthu? Timayang'ana munthu mmodzi. And sikutinso timaletsa ayi, timanena kuti nzoonadi kuti Dr Chilima apo, UTM apo, Dr Chilima awa ndi amphamvu kuposa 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 chipanichi. chipanichi. Okay. Timanena zimene zonse. Kumwalira kwawo, anthu onse amene amakonda Dr Chilima ngati munthu anachita transfer allegiance yawo kuchoka kwa Chilima kuja ndikuyipititsa ku chipani, chifukwa chokuti iwo akumaonano chipanichi kuti ndiye Dr Chilima. Ndifake mupeza onena kuti onse amene nthawi imeneyi ankanena kuti, "Ah, ineyo si wa UTM koma ndimangosapota Dr Chilima," lerolo anasandukano kukhala wa UTM, chifukwa chonena kuti akuona kuti ali ndi udindo ofunitsitsa kunena kuti legacy imene Dr Chilima adayisiya isafe. Ndifukwa kino chipanichi chalimba lerolo. Mupeza kuti pano eti mmene zinthu zilili mdziko muno, anthu chidwi chawo chonse chili pa convention ya UTM. Kodi ku UTM apanga zotani? Chifukwa akuyang'ana kuti ndi alternative imene mwina yatsala mdziko muno. Ndi champhamvube today chipanicho? Lerolo chipanichi chili ndi mphamvu chifukwa chokuti ma supporters a chipani cha UTM amene anali kuti a UTM aphatikizana ndi ma supporters amene anali a Dr Chilima. Apangano tsopano se aja panopono asuntha ena amene allegiance yawo inakhala kwa Dr Chilima, amangosirira zimene Dr Chilima anali, asuntha amene aja. Panopono akuyang'ana UTM kuti ndiye chimene tsopano Dr Chilima watisiyira, and akuchiteteza, chifukwa pakadali pano olo mafoni amene timalandira ofuna kuti kodi zinthu zikuyenda bwanji, chondetu kumeneko anyamata inu, chondetu kumeneko musapange masewera, chifukwa chonena kuti anthu ayakira chikhulupiriro nena kuti UTM ndi imene ikhoza mwina kutisintha zinthu mdziko muno. Ndiye ndimafuna ndinene ichi, Brian, kunena kuti panopo pamene ino yafika UTM paja, mpone kuti olo ineyo ngati Njawala lero nditalengeza kuti ndasiya UTM, anthu aja sikuti anditsatira, chifukwa panopo anthu aja ali aligned kuchipani. Palibe ku UTM pano amene anganene kuti ineyo ndasiya chipani basi, ndiye ndikupita, ndiye kuti no, basi, anene kuti, "Oh, chipani chatha." Ayi, chipani chino panopo chakhalano chipani cha dziko. Ana athu adzachipeza, adzakhala adzachiyendetsa, chifukwa chokuti imfa ya Dr Chilima ijadzala mbewu ina yake imene panopo ikuphuka, ikukula, ndi chinthuno chimene sichingathenso kungo wina wake kungochiseweretsa. So ineyo kutekulo ndikakhala chonchi, ndimamva kunena kuti ntchito imene ndikugwira, ndikugwirira ntchito ma members a chipani cha UTM. Ndisadzimve ine kuti, ah, ineyo kungoti ndachokapo lero chipani chatha. Ndiyeno si UTM mwina kapena zipani zina, koma UTM pamene yafika pano, olo ine ntati ndasiya lero kuti andapanga resign, ndisayembekezere kuti onde kuti chipani cha UTM chitha. Ndi chamangano foundation yabwino kwambiri. So convention ilipo pa 17? Ya, convention ilipo pa 17, ikakhalira 17 November. 17 November. Ikakhalira ku Mzuzu. Ndithudi. Can you confirm number za anthu amene they are interested ku president wa chipanichi and if everyone has paid nomination fees? Zikomo kwambiri, Brian. Anthu amene akuyima ku convention iyi pa maudindo osiyanasiyana ndi ambiri. Poyamba, ngakhalenso munamva president anga achipani, Dr Michael Usi, Za Usi tikamba, anadandaula chifukwa pali nkhani zoti tikambe za Usi. Ya, komano ndimafuna ndikambe kunena kuti anadandaula nkhani ya ma nomination fees, kuti no, mwina tachulutsa kwambiri. Aliyense amaderanso nkhawa kuti ndi mmene economy ilili, mwina adi kapena anthu mwina sakwanitsa. Surprisingly, Brian, kwapezeka kuti ma position ena anthu ndi atatu. Maposition ena anthu ndi 4, maposition ena anthu ndi awiri, so Zoti 20 million ndi yayikulu, anthu akupereka ma 20 ko? Akupereka ma 20 plus iso nkunena kuti iyi ndiye nomination fee ndapereka, komanso ndimati mwina kukhala kena kake koperewera, ndimati mponyekonso ka 10 million yaka. Zochitika ku UTM? Zikuchitika. Anthu amapereka 2.5 million ngati ma directors, nkunena kuti koma fundraising imene ikuchitika, ife tili ndi fundraising dinner next week pa 8, ndi akumanena, I think pa 9, akumanena kuti ineyo ndikufuna ndigule table imodzi ya anthu 10 kuti mwina ndibwere ndi azitsogoleri kapena ndibwere ndi anthu akumudzi kwathu. After kuperekanso ndalamayo, wapereka 2.5 million, ndikunena kuti komanso ndikufuna ndiguleko nane, nanenso ndichite support, because they know kuti ndalama izizi nzoti zikagwiritsidwe ntchito Ku convention. Ku convention kuja. So ndi zinthu zonena kuti ndi chimodzinso mwa chimene chikuonetsa kuti chipanichi tsopano chalimba, chifukwa ngati munthu akukhala ndi chidwi kupereka ndalama imeneyoyo kuti akhale mtsogoleri wa chipani kapena kupereka ndalama imene kuti atumikire chipanichi, mupeza onena kuti zikusonyeza onena kuti chipanichi nchamphamvu, komanso anthu akuchikonda chipanichi. Fapo munthu sungapereke 2.5 million kuti ukakhale udindo chinthu chosakuchikonda. Akakalephera mudzabwezera? Ayi, imeneyotu ndi contribution yawo. Okay, koyambirira munthu asanafune kuyima udindo, ndi membala wa chipani. Mamembers onse a chipani cha UTM akuyenera kusonkha ndalama zopangira convention. So awanso amene akukayima maudindo ndi mamembers iso, so imene akupereka iso ndi contribution yawo. Okuti akanakhala kuti sakuyima, alipo ena sakuyima maudindo koma akupereka ndalama, sakuyima udindo wina uliwonse koma akupanga contribute because ndi chipani chawo. So ndalama iyi ndiyoti igwire ntchito. So kumeneko akakalephera, sikuti pakhala nkhani kuti, "Oh, ndalephera, ndiye Pa ndi president." President, Yes. pali anthu angati? Can you confirm? Pa president, ndi information imene ndili nayo, imene ndaona, because izi ndikamba za amene ndaona akufuna, because kumene kukulowa ndalama ife sitikudziwa kuti no, amene ali kumeneko walipira ndani, watenga mafomu ndani, chifukwa choti akupanga zimenezo ndi komiti yapadera. Komano Koma you have access? No, the only information ndingakhale nayo ndi ya amene ndikumaona m'magrupu mwathumu, komanso amene akuyenda kupanga campaign ya president, ndi amene ndikhoza kunena kuti alipo okwana mwakuti. Alipo angati? Pakadali panopo amene aonetsa kuti afuna kuyima president, mayina amene ndikuadziwa ndi anthu 6. Oh, yafika 6 kodi? Eh, ndi 6. Ife timadziwa 5. Eh, inali 5, komano panopo ndi 6. Okay, tayamba ndi mayina. Pali a current president, Dr Usi, pali Dr Mtumbuka, pali Dr Patricia Kaliati, pali Dr Kabambe, pali Fredo Kalua, pali Engineer Kambala. So ndi 6. On the 6, yeah. Yeah. Eh. Mutseka liti ku nomination ndi kulipira? Titseka Monday. Yeah, titseka Monday. Monday. Date nchani? Monday pa 4. Pa 4 November? Pa 4 November. Yeah, koma panopo ambiri alipira kale, lero lonso I think. Ndi matu akulipira 20 million yo? Eh, 20 million. Oho. Eh, akulipira. Sausa ankadandaula kuti yakula. Yeah, that was the concern imene anali nayo. And imene Kumene kumene munkakambirana za 20 million, ausi anali komweko, kunalibe? Okay, makomiti amene timakambirana, nkhani zina zimene timakambirana ku komiti zimakhala zokuti sizopita ku gulu. One, two, tikapanga decision ya ku komiti, it's not for public consumption kuti adziwe kuti amene anali mu komiti imeneyi ndani. Fa ziganizo zina zimakhala zonena kuti mwina anthu akhoza mafunso kuti koma chiganizo chimenechi ndiye chinayenda bwanji. So maybe ndisakambe kuti analipo kapena kunalibe, koma ndingonena kuti ziganizo zonsezi ndi chifukwa zimakambidwa pagulu, chifukwa chonena kuti ndi ziganizo zimene zinapangidwa. So concern yawo inali imene yonena kuti ndalama iyi ndi economy imene ilili, mwina anthu ena sakwanitsa, so zangochita No, funso mwayi. langa lakuti Funso lanu ndikuti chani? Iwowo podandaula pamtetete, nkhani isamayidziwa ya 20 million iyi? Eh, ndiye ndimafuna ndipemphe imene iyi, mundilole ndiyakuchipinda, tikakambirana tokha zathu zakuchipinda kuti kodi pamene Komiti itapanga Peg pa 20 million? Yes. Sidakadziwitse a interim president? No, ngati amalengeza, kusonyeza kuti anauzidwa. Anauzidwa? Amadziwa. Anauzidwa. Ehe. Okay. Koma zoti kumene timapanga ziganizo iwo analipo, kunalibe, kapena zinapangidwa kuti, imeneyoyo ndiloleni ikhale yakuchipinda kwathu, tikakambirana tokha. Tikakhala kuti takumana, tizikakambirana nkumaona kuti kodi apa pakuti bwanji, izi zikuti bwanji. Koma nkhani yayikulu kwambiri ndiyonena kuti the good thing is aliyense akupanga kampeni, ma presidential candidate amene Onse. ndawatchu, yes, akupanga kampeni onsewa, akumana ndi ma Including candidates. Interim president yo? Yes. Akupanga. Akupanga. Onse akupanga. Ndikati onse, ndekuti zikupanga include, he's not the interim president. He's the president. Oh, he's the president. He is the president of the party. Because constitution yathu imanena kuti pamene president wasiya kapena wachoka kapena watisiya, vice president amakhala president, amachita assume the powers of the president. So And munalandira ndithu kuti nda president? Yes, kwambiri. That's why akugwira ntchito ngati president wa chipani, because analandiridwa. He's the one amene amachita chair ma meetings tikamapanga, chifukwa ndi president wa chipani. So including him, akupanga nawonso makampeni awo. Kambala akupanga makampeni awo, Dr Kaliati akupanga makampeni, akabambe, atumbuka, onsewo akupanga makampeni kumema no ma delegates kuti pa 17 akawavotere. So mwa 6 wa alipira ndangati 20 million? Mmene ndanenera kuti sindingathe kudziwa kuti alipira ndangati pokhapokha atandiuza. Ngati ineyo ena andiuza. Akuuzani ndani? Ngati Dr Patricia Kaliati amandiuza lero loma mmawa kuti akuti akukapereka mapepala awo lero. Ndiye kuti ngati akapereka mapepala, kusonyeza kuti analipira kale. Ndinaona Dr Mtumbuka ndi Dr Kabambe akukapereka mapepala awo dzana. Ndiye kuti sungapereke mapepala usanalipire. Lero ndinakumana ndi Engineer Kambala ku National Bank, Top Mandala. Akundiuza kuti amafuna akapereke mapepala awo lero, koma chifukwa choti fuel sanampeze, ndiye apanga Mande. Nawonso ndiye kuti kusonyeza kuti ataninso, alipira. Chifukwa sangakapereke mapepala asanalipire. Ameneno sanandipatse information, because information iyo ndiyoti timangouza nanu ngati tikucheza, sikuti akuyenera kudzandiuza ine. Koma anu ngati awamuona kuti ndangokumana nawo, awo mwina timayankhulana zina, angondiuza kuti ineyo ndikupita masanano. So enawo ndinaona atapereka, amene ndikudziwa ndi amenewo. So enawo mwina apereka, koma mwina sindikutani, sindikudziwa chifukwa choti sanandiuze. Tichite break pang'ono, timwere madzi. Zikomo. Tikambiranaso nkhani zina posachedwapa. Zikomo. Ngati mwangotipeza kumene, mukuonerayi ndi program ya Times Exclusive pano pa kanema wa Times. Ndili ndi the Honorable Felix Njawala, amene ndi mneneri wa chipani cha UTM. Musatalikire, tili nzokamba zina zambiri bwino lino. Wow. Mukuonera kanema wa Times. Tili mpulogalamu ya Times Exclusive ndi the Honorable Felix Njawala. Kodi pamakhala kutsutsana kuti tidatuluka, ukamamva Michael Usi amene ndi a vice president, amenenso ndi a president kuchipaniku, you get the impression kuti simunatuluke? Inu mumalankhula kuti munatuluka, inu ndi amene mumalankhulira chipanichi. Can you break it down for us? Muli mu mgwirizano wa Tonse kapena munachoka? Zikomo kwambiri. Ndinaonera program imene munapanga ndi a president, Dr Michael Usi, a president athu, a vice president a dziko. Munafunsa funso lomweli. Adali amsisha. Anali amsisha. Yes. Yes, anayankha kuti Sananene kuti tinatuluka kapena sinatuluke, koma ananena kuti pali ena akhoza kuwuzani kuti tinatuluka, pali ena akhoza kuwuzani kuti sitinatuluke. I think ndimene anayankhira. Yeah, so ineyo ndili mu gulu la anthu onena kuti tinatuluka, chifukwa chonena kuti tinakambirana ngati chipani ndikugwirizana kunena kuti tikuyenera kuti tituluke mu alliance. So tinatuluka mu alliance, and iwo ngati mtsogoleri amayankhula on behalf of magulu mwina anthu awiri amene alipo kapena Kuli magulu awiri? Tingoganiza kuti mwina kuli gulu lina, nanga samanena kuti kuli anthu ena akhoza kukuwuzani, pali ena akhoza kukuwuzani izi. So if ineyo ndikuyankhulirano gulu limene likunena kuti tinatuluka, chifukwa ndi gulu limene linakhala pansi nkukambirana ngati executive ya chipani kunena kuti tachoka mu alliance. Brian, kuchoka kwa mu alliance si nkhani yonena kuti anthu anangodzuka nkunena kuti tachoka mu alliance. Inali nkhani yomwe tinachita kukambirana ngati chipani. Ndiponso ndimafuna ndinene pano, ndikamayankhula zinthu, sindimayankhula zinthu ngati Njawala. Pena amanena kuti ena amati mukhala ngati mumatsutsana ndi a vice president. Ayi, sindimatsutsana ndi a vice president. Pamakhala kuti ine ndikuyankhulira zimene gulu lina, I mean executive yatani, yakamba ku chipani. So Yeah, and that is my question. Kuti mukamakumana, a vice president yo amene ndi a president yanu, samazidziwa? And why are you contradicting yourselves ku public? Okay, ndinena chonchi. Ngati pa nkhani ya alliance, I think him as a leader, being vice president wa dziko, obviously pali anthu ena mwina awiri atatu amene amatha kuwauza kuti zikukhala ngati ife sitinatuluke mu alliance kapena. Yeah, so maybe iwo ngati mtsogoleri akuyeneranso mwina kuyankhuliranso anthu ngati ameneyo. That's why mwina sanayankhe outright kunena kuti ifeyo position yathu ndiyotere kapena ifeyo tinatere. Koma nkhani yayikulu ndiyonena kuti as a party tinachoka mu alliance, and mmene tinachoka mu alliance tinalengezanso kuti tachoka. So si nkhani yokuti tinene izi kapena izo, ndi nkhani imodzi. Tinachoka, panopo sitilinso mu alliance. Do you recognize inuyo personally a Michael Usi as president wa chipanichi? You Yes. do? Yes, I do. I do. And chilichonse chimene timapanga ku chipani, amakhala kuti chairman wathu ndi Dr. Usi, choyambirira. Chachiwiri, timayankhulana pakakhala zinthu zina zofunika kuti tifunsane ngati munthu ndi mtsogoleri wake. Pena ndi mtsogoleri wako mmakhala mmalangizana, zimene zonso timatha kuchita. Timakhala nkulangizana kuti mwina apa sikuchita bwino, mwina apa inenso andiuze kuti apa sikuchita bwino, nanenso mwina ndinoti, ah, mwina apatu, Mr President, mwina tikanapanga chonchi. Timayankhulana zimenezozo because I recognize kuti he's our president. In fact, amene angadziwe kwambiri kuti Dr. Usi ndi president athu mwina ndi ineyo. Yes. Ndiye kusamvana kukumabwera chifukwa chani? Palibe kusamvana. Ife timaona ngati pali Inu kusamvana. mumaona ngati pali kusamvana, koma palibe kusamvana. Mumatsutsana in public. No, kutsutsana in public sizotanthauza kuti anthu simukumvana. Ayi, sizotanthauza kuti anthu simukumvana. Kukanakhala kusamvana mmene ndabwera pano munde kuti bwezi even tone yanga bwezi mukumachita kumva kuti anthu kwasamvanatu. Poyankhula ndi otsatirawo ku nyumba yawo ya boma ku Lilongwe, we got the insinuation yoti zinthu sizili bwino, ngati kuti inu mungodzipangira, iwo sakudziwa. Tidamva bwino kapena sidamve bwino? Nkhoza kukhala kuti munamva bwino malinga ndi mmene mwina munamvera, koma kuti poti anthu kulongosola zinthu nthawi zina timalongosola mosiyana, ndinafuna nditamvetsera bwinobwino kuti kodi nkhani imene imakambidwayo inakambidwa motani. Yeah, so tsiku lina anandipanga interview wayana and amadandaula kuti, ah, tsono inuyo mtsogoleri wanu amapanga press conference, tsono inu osamvetsera. Koma nditafufuza ndinapeza kuti kunalibe press conference. Inakhala kuti amakumana ndi ma delegates. Now ma president onse akukumana ndi ma delegates. And akupanga campaign. Now, popanga campaign, Brian, anthu Matsoka. Amayankhula mmene atayankhulire malingana ndi mwina zimene ma delegates aja kapena amva. Nakasi munthu umafufuza kale kuti anthu akuti chani. So nkutheka kuti mwina mfundo zina zikhoza kukhala kuti zimakambidwa kapena in passing or mwina zinangokambidwa, koma osati kuti nzoti zikutsutsana ndi zimene ndimanena ine kuyankhulira ngati chipani, chifukwa zikanakhala zikutsutsana sibwezi muone mmene ndikuneneramu kuti onse akupanga campaign. Sitinanena zoti convention ikhala pa 17, sinanena ndi kuyankhulira chipani. Aliyense akupanga campaign, kusonyeza kuti nzoonadi kuti pa 17 kuli convention, and aliyense akamapanga campaign akuwauza anthu kuti pa 17 ine ndikawina, pa 17 mukandivotere. So iyoyo mwina imakhala kuti one of those things, koma sikuti pali. Ndimafuna nene kuti ena amafuna adzipereka impression yokuti ku UTM kuli mpungwepungwe, anthu simukugwirizana. Ku UTM kulibe mpungwepungwe. Ku UTM anthu tikugwirizana, ndichifukwa tikukwanitsa kupanga zimene tikupangazi. Brian, tikupanga organize convention si chinthu chamasewera. Yeah, kwambiri. And budget ya convention yathu, it's about 300 million, and musakugwirizana you cannot raise 300 million. Mwayipeza kale? Ndimene akupereka anthu. As of yesterday, ma contribution okha ochokera ku ma nomination fees anali close to 170 million. Yesterday, ma nomination fees, anthu amene zimene akupereka anthu zichi, 170 million, meaning to say kuti panopo tikutsala ndi about 130. So zimene akulipira anthu lero, mawa Monday, ndiye kuti tikhala kuti tafika kutali. Fundraising yathu ya next week, ndiye kuti tikhala kuti basi tikumalizitsa the whole budget. So anthu Palibe wa musakugwirizana. business aliyense akukupatsani ndalama? I can assure you, Brian, kunena kuti for the first time tikupanga convention imene ndalama zake zikuchokera m'matumba mwa ma members a UTM. Okay, palibe khumucha wina aliyense amene wadzibetcha? Unless mwinano tikamakapanga fundraising next week. Atapezeka kuti ndikufuna ndikupatseni 50 million, mulandira? Tilandira. Mulandira? Tilandira. Okay. Tilandira chifukwa chokuti nthawi imene tikupanga convention komanso ma activities achipani, mmafunika anthu kumene azibwera azikuthandizani, and izizi timafuna tipange kaye experiment. That's why sitinafikire kwambiri kaye anthu kuwapempha kuti tithandizeni, tili ndi convention, tithandizeni, tili ndi Simunapemphe convention. Kulikonse? Ayi, panopo sitinapemphe. Timafuna tizione kaye kuti mtsogoleri wathu wapita, amene amatipangira china chilichonse, amene amayankhula ndi anthu, ndi tione kuti kodi ifeyo, chifukwa tikamaliza convention, Brian, tipita ku campaign. Ku campaign kuja kufunika ndalama, ndiye timafuna kuti tiziyeze mphamvu kuti kodi tikapanga campaign tikwanitsa. Ndi tinakhala kuti tisakhale kaye tikugogoda makomo, koma tionetsetse kuti tibwere tokha. Tikumva kuti akuti muli ndi ngongole za mnanu 4 billion. Mumachita nazo chani ndalamazo, and is the figure real? Nkhani imeneyoyo inenso ndinayimva and ndimadabwa kuti kodi nkhani iyi ikuchokera pati. Ndimafuna nditadziwa kwenikweni kuti amene wanena ndani, komanso timve kuti kodi akukamba nkhani yake iti. Ifeyo, okay, ngati chipani mutizitenga ngongole kuti mufuna mpange nazo chani ndani? Akuti magalimoto aya. Magalimoto ose aja, tinali ndi ngongole kuyambira 2018. Mmene imafika chaka chatha inalino kuti ngongole ya magalimoto tamaliza. Panopo tilibenso ngongole ya galimoto iliyonse. Imene inatsala ndi ndalama ina yake pang'ono yochepa kwambiri, yokuti chifukwa chongone kuti panali transaction ina imene sinachitike mwansanga mmene timaganizira. Komano kunena kuti kuli ngongole magalimoto aja, olo mutafunsa, palibe galimoto panopolo imodzi. Ngongole imenezi zinalipiridwa over a period of kandi almost 4 years, 5 years. Okay. Magalimoto angati? Magalimoto amene ife tili nawo, timamva anthu amanena kuti tili ndi magalimoto 200, koma zimene zozo timamva anthu. Inu muli magalimoto angati? Ya, magalimoto namba ine mukanandiuza ndikanakupatsani. Komano sikuti tili ndi magalimoto 200. Ndiye ndifuna ndikambe ichi, Brian. UTM kumalawi kunoko, ine ndifuna ndikutsimikizireni, kulibenso chipani china ngati UTM. Do you know kuti ku UTM munthu amatha kugula galimoto brand new, ndikubwera ndikunena kuti galimoto iyi mudzigwiritsa ntchito ku chipani, ku UTM kuchi? Wina wake wa ku South Africa, mmaona ma minibus ena ake, wina wake anangobwera from South Africa, Ija ndi chipani chanuchi, zimene chikuchita chikundisangalatsa. Anatipasa mabasi 4, maminibus 4 anyuwani, kungopereka. So UTM ija anthu asamadabwe nayo kwambiri. Inadzala chinthu chonena kuti anthu amachitenga kuti ndi chathu. Do you know kuti timapanga fundraising ya msonkhano wa ku Mzuzu, our budget was 26 million kwacha? Mukudziwa kuti anthu amatumiza ku namba ya UTM, amatumiza ena 50 kwacha, mwina from kaya Chitipa, wina kutumiza 100 kwacha. Ndalama zija mpaka nakufika 20 chakuti million, zinafika 30 chakuti million, zinaso kutsala ndalama zochokera. Ndi mmene anthu amachikondera Ndi chipani. Mmene chipani ichi chamachikondera. Si chipani choti olo T-shirt. Do you know kuti UTM anthu amagula ma T-shirt ndi kukagawa kumudzi kwawo? Tinayika mu mtima onena kuti ndi chipani chimene anthu amakhulupirira kuti chinthu ichichi ndi chathu. So even nkhani ya magalimoto zimaseketsa kuti anthu akamakamba, chifukwa amadziwa kuti, ah, okay. Akubweretsabe magalimoto anthu mpaka Apapa lero? Pali ena ake kungoti sanachite deliver, anangotionetsa kuti, ah, takugulirani magalimoto awo. Even in the Ma absence, 30, yes, even in the absence, in the absence of, of, the late Chilima. Takugulirani magalimoto awo, ma 36 seater, ma 36 seater. Anytime azapanga deliver, muzatani, muzaona kuti o zija manena zija ndi izi. So ndi chipani chimene chili ndi anthu amene kuchikonda kwake nkodabwitsa. Kuchikonda kwake nkodabwitsa. Sabwera kuchipani ku anthu kuti adzapezeko chinthu, amabwera kumene kuchifukwa chakunena kuti tikufuna tsiku lina masomphenya a chipani ichichi adzakwaniritsidwe. Anthu ambiri amene amachikonda chipanichi amayang'ananso kwambiri mfundo yonena kuti ndi chipani chimene chikubweretsa Malawi onse pamodzi, sichikulimbikitsa kugawana mitundu. There were calls, and I stand to be corrected, kuti akazi wawo aChilima ayimire nawo upresident wa chipanichi. Tikumva kuti anthu akhala akupita kumeneko, kunyumbako. Nkhani imene inu mukuidziwa? Yes, nkhaniyi Mukuidziwa? ndikuidziwa. Okay. And anthu onse amapita kukapeza Madam Chilima, ambiri sizimakhala za mmutu mwawo. Zimakhala zoti akuwuzidwa ndi anthu kumene amakhala kuti takapemphani amayiwa atithandize, ayimirire chipani chakhale president. Ndiye kwapitadi magulu ambiri, kumapita magulu, amapitabe mpaka pano. Sikuti anasiya anthuwo. And atsogoleri ambiri akhala akupita, amapitabe. Ma presidential candidate mukuwaonawa, ena wanso akhala akutani kodi, akupitanso. Kukapempha kuti ayimire? Yeah. Okay, ngati nda? Ngati president wa chipani. Ma presidential candidate amene apitako ngati nda? Sindinganene kuti presidential candidate wake wakuti kapena akuti. Ndi angapo ndithu. Koma sindinganene chifukwa choti sindinafunse kuti kodi ndikhoza kunena kuti inuyo mwapita. Ndikanakhala kuti mwina munandiuza pobwera kuti mufunsa izi, ndikanafunsa kuti kodi ndikhoza kukamba. Komano nkhani yayikulu kwambiri ndiyonena kuti anthu amayang'ana kuti ndi mayi amene akhala limodzi ndi mtsogoleri wathu nthawi yayitali, zilizonse zimene mtsogoleri amachita amazimva, komanso amaona kuti ndi munthu olimba mtima, alinso ndi kuthekera. Ndiye anthu amakhala akupita kukapempha, amapita kukapempha. Including yourself? Ineyo ndimayankhula nawo kwambiri nkhani zambiri, so nanenso anthu akandituma uthenga, ndimayenera kupanga deliver uthengawo mmene ndatumidwira. Ndiye kuti Inunso ngatinso anthu inunso andituma- muli mgulu ndiye kuti lomwelo. ngatinso anthu anandituma nanenso, No, no, ndiye kuti no. uthenga No, ndakapereka. sikuti kuti muyende dwachedwache apa. Ayi. Inuyo muli mgulu lomwelo limene mufuna kuti mayi Chilima ayimire? Yes or no? Ah, ah. Yes or no? Kodi yes or no, Brian, itu zimenezo sindizoti anayambisa ndani. No, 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 no. Nkhani Koma itu nkhani just there. simunganene kuti yes Mwanena or kuti no. atsogoleri Ndikuyenera mwanena kuti explanation. atsogoleri Yes. akhala akufuna, including some presidential candidates Of course. akuchipani. Of course. Ndeni ndikufunsani inuyo Ineyo. kuti inuyonso muli gulu lomwelo, yes or no? No, ndikhoza kukhala gulu lomwelo, ndikhoza No, kukhala no, gulu no. lomwelo. Ausati ndikhoza. Yes. Inde kapena ayi basi. Okay. Yeah. Ndakumvani mukuti ndinene kuti inde kapena ayi, koma undilole ndipange explain. Explanation imene ndinayo Okay, bwanji muyankhe kayi, inde muzichita explain. Ndanena kuti ine ndapititsako uthengawo. No, sindikuti, sindikunena kuti wapititsa. Funso lakuti muli gulu la anthu Ineyo. amene mufuna kuti mayi Mary Chilima ayimire chipanichi, yes or no? No, no, no. Akanakhala kuti angakonde kutero, inenso ndikanakonda. Akanatero. Basi, nkhani yatha. Nanga mmanjanjanja? Kuti iya, munati yes or no. Eh, eh. Ndena ngapa patu. Mwayankha api yes. Oh, ndaya. Mwayankha yes. Oh, chabwino. Ati. Ndiye mmanjanjiranji? Iya, no, ndimafuna ndipange explain. So muli gulu lomwelo? Of course. Okay, chifukwa No, chani? ndikira ndikuwuzeni. Yes. Nkhani yayikulu kwambiri ndiyonena kuti mmene ndanenera nthawi ichi kuti ku UTM anachoka Dr Chilima, ndi munthu amene tonsefe tikakhala replacement timakhala kuti kodi replacement akhala ndani? So timaona no madamu aja, kumaona kuti awawa alinazo zambiri zimene Dr Chilima aja anali nazo. Ndiye anthu amapita. Like what? Kulimba mtima. You know that woman is very strong. Yeah, pali zambiri zimene tikhoza kunena zoti ifeyo timadziwa kuchipaniko kuti ndi munthu wolimba mtima, one. Two, alinso ndi kuthekera, komanso ndi munthu amene amakonda za youth, amakonda maprogram ambiri a youth. I think chimene chonso chimene chimapangisa chinyamata ambiri kumano takamba nawo ndi madamu, takamba nawo madamu. So anthu akhala kupita kuti no, at least madamu abwere akhale president ku chipani. Komano amakhala ndi yankho limodzi limene sindingalinene panopo, koma for now, mungodziwa kuti anthu amakhala akupitabe. Yeah, that was my next question. Kuti kodi ndi akuti chiyani? Nanga si convention ikubwera posachedwapa? Akuyankhani? No, because imene ineyo ndisakambe. Nanga sipano ndikukamba za UTM, so timafuna kuti Ah, ah. No. Ah, ah. Ah, ah, Tikamba. Yeah. Ayi, tikamba. Ine Ayi, ndiye tikamba. Ah, ah. Tikukakamizani muyankhe. Ayi, ndikuwuzeni kuti ndi yankho lawo limene sindingakambe Anayankha pano. kuti chiyani? Eh, sindinena. Anayankha kuti chiyani? Sindinena chifukwa chokuti Simunene yankho chifukwa chani? Yankho ndilawo, ndikuyenera kulisiya choncho. Basi, tiye ndiyilekere pamenepo. Atulukira, satulukira? Ndiyayi, ndati tiye ndisiyeni. Tisiya bwanji nkhani? Tisiyira pamenepo. Ankhani sitisiya tu. Inu makhala mukupita, macandidates ena akhala akupita, Amalawi ena akhala akukutumani kuti ayimire. Akuti chiyani? Ife sitikhalako kumene muli. Simukhalako. Ikadzafika nthawi yoti mumve kuti akuti chiyani, nditidzanena. Koma panopo nthawi yoti mumve kuti akuti chiyani sinakwane, sitinganene, ndiye sindikuwuzani. Ayi, ayi. Etu. Akatenga nomination, misa nomination imutseka pamene? Brian, I want to tell you one thing. Ukamayankhula pa gulu chonchi, Yes. pali zinthu umayenera kufunsa kaye mwini wake usanachiyankhule. Pali zina umayankhula ngakhale mwini wake usanamu. Tikhoza kudzidzimutsidwa Mande lisadakwane kuti Mayi Chilima akatenga nomination paper? Sindikudziwa, sindinganene chifukwa chonena kuti sindikudziwa. Koma atati atadzidzimutsidwa, sikutinso pali amene atakhale ndi nkhawa. Ayi, palibenso kuti Pokamba nawo- mungadzidzimuke mwina mukhala inu. Pokamba nawo akumati cha? Zimene ali ndi yankho limodzi limene ndanena kuti sindinganene chifukwa choti sindinafunse kuti kodi tikhoza kuwauza anthu, ndi imeneyo sindinganene. Titamva kuti akatenga nomination paper, odzidzimuka ndife, inu simudabwa? That's what you are telling me. Mudzidzimuka, nanga simwati kuti akhoza kutidzidzimutsa? Mudzidzimuka ndinu mwina ifa chonena kuti nanga si simunaganizire kuti zikhoza kuchitika. Okay, inu muona kuti zikhoza kuchitika? No, ineyo mmene ndikunenera panopo kuti palibe chimene sichingatheke, palibenso chimene chili chosatheka. Chilichonse chikhoza kuchitika nthawi ina iliyonse. Koma sikuti ife tingakhale odzidzimuka kapena odabwa kapena hayi, chifukwa chonena kuti anthu amakhala akupita nthawi zonse. Mmene tikuyankhula chonchi, sikuti anthu amakhala kuti asiya ena mafoni, ena kutani, ena kupita, ena so ndingani zokuti anthudi akhala akupita, koma amakhala ndi yankho limodzi mmene ndanenera loti sindingali kambe ifwa sindinafunsa. Oh, we respect that. Thank you. Mukuganiza kuti UTM mukapeza president pa 17 pa, mukhoza kutchaya nokha pa September chaka chamawa, kapena mufunabe mupezere mphamvu kwa wena? Ndikufunsa funso limeneli, ndaona kuti ma press conference awiri amene akhala kuchitika a opposition mumachita nawo. Ife woona tidziti chikuchitika njani? Zikomo kwambiri. Pakadali panopo, Brian, ndiyankha kaye nkhani ya ma press conference. Mmene zinthu zilili, pali mavuto ena akukhudza zipani zonse panopo. Nkhani yayikulu imene tikumakonda kukhalira limodzi ndi nkhani yakalembera komanso chisankho cha 2025, mmene tikuonera zina ndi zina zomwe zili zofuna kukonza. So tinagwirizana kuti ngati zipani, UTM singamayankhule payokha, UDF payokha, DPP payokha, Ford payokha. Zipani izizi tonse pamodzi tikhoza kuyankhula nthawi imodzi kuti ino zizimveka kuti chinthu ichichi si cha DPP. Mwina akayankhula DPP, a MEC azitanthauzira kuti a awa ngokwiya chabe kapena awa chifukwa choti anacho sanzawo wamboma, pamene tikakhala tonse pamodzi adziwa kuti nkhani iyi ikukhudza over 80% ya Amalawi Malawi muno. So azichitenga chinthu chija kuti ncha serious. Muona onena kuti press briefing inachitika dzana, MEC ayankha dzulo, at least zinthu zina achotsa, aziyikamo, aziyankhamo, kusonyeza onena kuti voice ija ikutani kodi, ikumveka. So imeneja ndi kukhala pamodzi chifukwa choti tili ndi chinthu chimodzi chimene tikufuna ti tonse pamodzi chichitike. Mukafunsa nkhani ya chipani cha UTM kuti tikapeza presidential candidate ku convention kwathu, UTM si mmene ndanenera panopo, si chipani chaching'ono, ndi chipani chachikulu, ndi chimodzi mwa zipani zazikulu m'Malawi muno, chifukwa 2019 Samati mmapesi auja? Moto wa mapesi. Moto wa mapesi. Ndipo in fact ifeyodi ndi motodi wa mapesi. Do you know kuti moto wa mapesi ndi woopsa kwambiri? Oh. Moto wa mapesi. Kusiyana ndi wa mbawa? Iwe Brian, moto wa mbawa ukunena unalepheretsatu chipani cha MCP kulowa mboma mwina katatu: 1994, 1999, 2004, 2009, 20 cha 14, sichoncho? 20, 2019, 2020 wa mapesi utangobwera kwam kuphatikizana ndi mbawa, inalowa cha mboma. So moto wa mapesiwu si moto wamasewera, ndi moto woopsa. Mapesiwo amene anabweretsa kaujeni kamene kaka, I think anabweretsadi kuolondola. Kuti ndinu moto wa mapesi? Eh. Okay. Chifukwa moto wa mapesi muza amati moto wa mapesi tu umabuka. Munamva kuti kwabuka moto, umakhala kuti motowo ndi wa petulo, umabuka. Koma sangati kwabuka moto, moto uja wa mbawa tumangoyaka pang'ono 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 pang'ono. So iyi ndi moto udi wa mapesi. Ukanyamuka, umanyamuka. Wanyamuka, umakhala kuti basi ndi moto wakuthira madzi sutani. Sumathira. Mfake muononera kuti chipani cha UTM eti anthu akhala akuyesera, ndipo akuyesera mpaka lero kuti mwina chipanichi akhoza kuchisongoneza kaya kuchipanga chani mwa njira ina yake, koma chakanika, chalimbabe, chadutsa mu zinthu zovuta, mpaka lero chipanichi chili cholimba. So moto si moto onena kuti ndi moto wamasewera. Ndi chipanichi ndi chachikulu. 2019 tinapeza 1 point cha million votes. Tikudandaulanso kuti no, mavoti athu ena apapa sanayende bwino, koma we got 1 point chakuti million votes. Zipani zina zikuluzikulu zimene zimanenedwa mdziko muno palibe anapeza mavoti 2 million. Aliyense anapeza 1 point chakuti million votes. Ena zipani zatha 60 chakuti years, zina zatha 30 years, koma amapeza mavoti 1 point chakuti. Now ifeyo ndi nthawi imene tinali kuti tankhala miyezi 8, we at least tinapeza mavoti 1 point 1 million 50 chakuti thousand. Ndiye lero tathano zaka 5 chikhazikitsireni chipani chathu chicha, and mmene ndakuwuzirani muja, nthawi imene timakaponya voti 2019, anthu ambiri, masupporters a UTM, anali asanalembetse chifukwa choti chipanichi chinalembetsedwa kalembera wa mavoti atatha. Ambiri anali asana. That's why mmapeza kuti tili ndi masupporters ambiri, koma nthawi ya voti anthu ambiri sanatani? Sanavote. Pamene lero tsono akulembetsa, kalembera amene akuchitikayo anthu akulembetsa chifukwa choti ndi hope yoti akavotera UTM. Ndiyo. In fact, I want to tell you one thing, Brian. Inuyo ndatola nkhani, tsiku lina ndapeza ni mpata, muziyenda mwafunse anthu za convention ya UTM, chiyembekezo chawo cha convention ya UTM. Do you know kuti anthu even anzipani zina lero akumanena kuti koma tiku convention iko takasankhani bwino, ifeyo kwathu kutangokhala tikudikirira kutiko kumenekoko? Azipani zina kumati? I'm telling you, Brian, and sikuti ndikunena zitu, ndikungonena just ordinary members, including ma members of parliament azipani zina. They are just holding on kuti aone kuti kodi convention yathu iyenda bwanji, tikasankha motani. And that's why even ma delegates tikumawauza kunena kuti convention itu ili mukapanga isi ya UTM, mukapanga convention ya dziko la Malawi, chifukwa chokuti chiyembekezo cha Malawi panopo ndi convention imene tikukapanga ifeyoyi, kuti kodi kutulukako zotani, chifukwa choti kumeneko ndi kumene akuyembekeza kunena kuti kutuluke mtsogoleri oti mwina dziko lino alichotse pamene lilipa kuti mwina lipite pena. So you are confident you can go solo? We can go solo because ngati tinapeza mavoti 1 million plus, sitinasiyane tu kwambiri ndi zipani zina. If we were 20, 20%, 21%, ena anali pa 27%, ena anali pa 29%, tonse tinali ma 20 chaku percent. So chimene chingofunika ife chonena kuti tiwonjezere maybe another 10% kuti tikhale around 30% or 30 chaku percent, and that's achievable titakhala kuti onse amene anali asanalembetse, anyamata onse aja Amabwera mmisonkhano aja atakhala kuti panopo akalembetsa. That's why ndikunena kuti even panopo tikuwamema anyamata onse, nyamata aliyense akalembetse. Ndizotheka kuti no chisankho cha next year UTM iwine chisankho, chifukwa tu ndi 50 plus 1. Now 50 plus 1, palibe chipani m'Malawi munomo chimene chitapeze 50 plus 1. Including chanuchi? Including chathuchi. Okay, ndiye muta Ndiye ndikuwuzeni tsopano chimene titachite. Ifeyo tindi strategy yathu imene titapange, eh? Tindi strategy yathu imene titapange, sindiyiulula panopo ya. Okay, koma muyipeza 50 plus 1? Koma tsopano Brian, tamvetsera bwinobwino. Ndikuuze kuti ndikunena kuti palibe chipani chimene chingapeze 50 plus 1. Kulibe. Including Or atakhala MCP? Okay, MCP iyo ili ku Malawi kuno kapena ili kwina kwake? Ili konkuno. Inde, ndikuti m'Malawi munomo mulibe chipani chimene Nanga sakumadzithemba kuti ife tichita patoka? Fine, tiye tisakambe za MCP. Ineyo ndingokamba zonena kuti chisankho cha 2025 UTM, anyamata awawa, azimayi awawa, azibambo awawa, anthu awawa akuvutika panopowa, akuyang'ana kuti kodi convention yathu tipangako chani? And chimene titapange ku convention kwathu, ndifuna ndatsimikizire, tipanga chinthu cholongosoka. Ndiye panopo ngakhale kalembera akuchitikayo, anthu apite akalembetse. Akalembetse, asanoti ah, ife basi fambiri tisakulembetsa. Do you know kuti even kuNtchisi people are waiting for UTM panopo? As I'm talking to you, anthu amene analembetsa 2019, only 46% kuNtchisi ndimene yalembetsa. Ena onse sanalembetse chifukwa cha analibe chiyembekezo. Ndiye ndifuna kuti ndinene kuti kalembetseni, pitani kalembetseni masiku awawa awonjezerawa asanathe. Chiyembekezocho chikubwera. Muonanso zimene titapange, aonanso zimene titapange kuja ku convention yathu, kuti aona kuti oya. Mukabwerako bwino kumene simukamenyana? Kuti ku UTM? Wina ataluza, ma candidates mwatuzaja akasapotana bwinobwino ndi wina? Kwambiri. Inuyo muone, ndi mu UTM mokhamu mmene mupeza kuti ma presidential candidate, muziyang'ana zithunzi zizi, amakhala pamodzi kumadya, koma ndi ma candidate. Upeza agwirana chonchi, pena pake akumana, pena pake akumbatirana chonchi. UTM tu ndi chipani chosiyana ndi zipani zina, ndifuna ndikuwuzeni. That's why timanena kuti munthu ku UTM olo atakhala kuti wabwera ali wankhanza, amasintha. Eh, because culture yathu Inu nkhanza kulibe kumeneko? Ayi, kulibe za nkhanza. Simudzamva kuti ku UTM tammenya munthu, kulibe zimenezo. Simudzamva kuti tapita takaphwanya kwina kwake. Ifeyo Malawi munomu ndi amene tavutika zisankho 2029, 20, I mean 2019, 2020, tamenyedwa, tagendedwa, taotcheredwa magalimoto, taphwanyiridwa magalimoto, koma simudzamva kuti tapita kukabwezera. Ndife chipani cha mtendere, timalimbikitsa mtendere. Ndipo ngati m'Malawi muno anthu amafuna kuti mudzakhale mtenderedi weniweni, osamakhala ndi dera lina lake lomaletsana kupita, kuti uku simungapite, uku simungapite, the only party is UTM, because tilibe chigawo chathu. So all is set for the November convention? Yes. Ndalama? All set. Ndalama mazipeza? Ndalama tazipeza, mmene ndanenera, zina zikubwera. Koma I mean, a big chunk of it tapanga, tapeza. Nthawi yatithera. Ndimafuna muyang'ane kamera iyo titatha kukambirana zonse madzulo ano. Mneneri wa chipani cha UTM anali pa Times TV. Agwire iti imene agone nayo madzulo ano Amalawi amene akutionera, members of your party ndi ena amene amachita sympathize ndi chipani chanuchi? Over to you, bambo Njawala. Zikomo kwambiri. I think chimene ndingayankhule kwambiri nchonena kuti pakadali pano tafikano pokuti chipani chagwirana tonsenu, tikuyankhula zimodzi, tikuyendera limodzi. Tinali ndi mavuto chifukwa cha kuchoka kwa mtsogoleri wathu, and nzoyembekezereka. Olo pamudzi mfumu ikachoka pamakhala zambiri zochitika, and ndi zimene mmaziona zija. Koma zonse zija tadutsamo, tafika pano, tikupita ku convention. Convention imeneyi ife sitikuitenga kuti ndi convention ya UTM yokha, ndi convention ya Amalawi onse. Ndiye mutipempherere, mutipatse maganizo anu, kuti pamene tikukasankha, tikasankhe mtsogoleri amene osati angangotukula UTM yokha, komanso akhoza kutukula dziko lino, chifukwa chimene chocho ndi chimene tikufunika kuti tipeze malingana ndi mmene mavuto tilili nawo. Ndikuthokozeni kwambirinso mwapadera nonse Amalawi chifukwa cha mmene mudatigwirira manja nthawi imene mtsogoleri wathu adatayika. Mwakhala nafe limodzi, kulira nafe limodzi, komanso kutithandizira mbali zosiyanasiyana. Chimene chija ife tikukumbukirabe mpaka lero. Tiyeni tonse pamodzi tigwirane manja. Kuonetsetsa kuti legacy imene anatisiyira Dr Chilima, munthu amene anali ndi masomphenya akulu kwambiri a dziko lino, amenewo tsiku lina akwaniritsidwe kudzera ku chipani chimenechi cha UTM. Mwa ma candidate 6 wa, inu musapota nda? Ineyo ndikusapota onse amene akusapota legacy ya Dr Chilima, onse ndi aliyense amene akudziwa kuti akusapota legacy ya Dr Chilima, ameneyo inenso ndikumpanga support. Ma delegates ndi amene akasankhe amene akhoza kutitumikira. The Honorable Felix Njawala, thank you very much for joining us tonight. You're welcome, sir. Pleasure. Pamene panso ndiye pamapeto a program yathu madzulo ano ya Times Exclusive. Mpulogalamuyi ndinali ndi the Honorable Felix Njawala, amene ndi mneneri wa chipani cha UTM. Ndine Brian Banda, malo mwa ife tonse kuno ku Times headquarters ku Blantyre, kukuyamikani pokhala nafe usiku uno, and until next week, it's goodbye.